Ini koas dia periksa napas bapak ini. Tanya dulu, betul nggak? Siapa udah dengar? Pira dokter. Ini Piro udah. Apa juara saran masnya apa? Hah? Ini nih? Izin dokter. Ah, kalian ikut-ikut dong. Nih, wheezing apa? Hah? Low atau high? Hah? Apa lo apa? Low pitch. Terus monoponik, poliponik? Hah? Monoponik. Satu paru atau dua paru? Localize. Berarti dia kalau satu paru apa? Ini apa namanya? Belalai. Satu paru berarti apa? Dia localized. Localize. Sebelah mana? Dua paru? General. Oke. Yang mas sebelah mana? Paru mana? Kanan. Paru mana bapak ini? Kanan tuh kiri? Kanan. Kanan dokter.